Oh, kanti ngiyaphi namfazi. Ayithi abangenile amankazana bakwam. Ibuzwa, "Yho, ibhedi engaka bamfutshane." Ndithi hayibo, ufune phi ibhedi? Athi, "Yho, hayibo. Ibhedi ngathi ihleli phantsi nqama." Yho. Uzayibona kakuhle uba impendulo uzayifumana. Uzayibona imbambe engaka le bhedi yintoni. Ngathi umgqiba kwam omnye nabanye bayazi laa bhedi. Kodwa besingayazi le bhedi kanti umsebenzi wayo ngulo. Wawu, yayazi ke nina ke. Wena Ntsika kubuza khawutsho wenza makathi akhawulezise imbambi ibe mfutshane. Heyi, imbambi ibe mfutshane. Uyakwazi mani uyiqhuba kakuhle le moto yakho uphinde uyojika phaa uyidrayiva isuke ithi ngoku uyidrayivayo ungoyiki uba iwe phaa phantsi. Hayi, awuyiki ngoku iyabona ngani mosimoto xa izawungena evalini uba matyhini ndiyoyika uba ikekele ngecala. Hayi, evalini ingena nje kakuhle nisuke niyowa bhulukuqu phaa phantsi phofu ke aniyekanga. Hayi, aniyekanga ukuqhuba imoto lo. Yho, nina anizazi into ezimandi. Niwabona amaNigerian ebhedane eziphantsi nje ayayazi uba intle into epha. Hayi, eziphampam zebhedi ubone ngathi uzawunyuka iziteps. Hayi man, hayi. Thatha ibhedi ibe phantsi. Ibe ngathi laa Honda zokuqala ingathi idrotshiwe mfondini. Mayitrothwe ibhedi, mayitrothwe bethu.